thimmi Baibal hi kan theih zungzalmi birthday si ca le building kan sak lio zong si caah khan Peter kuat khatnak dal hnih caang khatnak caang hnih caang hnihnak in caang khatnak in ka duhnak zawn tete kha sau nawn ka van rel lai. A tlangpi a nungmi lung le miphun thiang ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u, ziar ngei ti hlah u, lih chim ti hlah u, hrokhrawl in um hlah u, hnahchuahnak ngei ti hlah u, zomhtaihnak bia hmang ti hlah u. Ngakchia chuakka hnuk ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmu lai. Cathiang nih a ti bangin Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Cun tlawmpal ka duhnak ka van rel rih lai. Cucaah Bawipa sinah khan ra tuah u, amah cu a nungmi lung, minung nih hlaw hmanh hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si. Nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah u, thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cun nan pekchanh lai. Ka van lan ta lai donghnak lei ka van rel ṭhan lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi that awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Paruk ah cun kan dih te ko la. Tutan ah hin zeidah chim ka duh tiah cun Khrihfabu birthday si caah zeitluk in dah Pathian nih kan Khrihfabu a dawt, zeitluk in dah kanmah cio a kan dawt ti te kha a hmasa bik ah van langhter ka duh. Pathian nih a kan dawt tuk i Laimi kan i tlak lo tuk nain a kan cawisan i kan phu kan tawk lo in ram thumnak a kan phakter cio. Cu hmanh ahcun USA phanmi hi kan i hlawk khun ka chim peng. Zeicahtiah ram ṭha tuk a si caah khan kan hruh kan ngat zongah kan sifah zongah zei bantuk kan si zong system chungah kan luh ve caah khan zeitluk in dah a sunlawi ti kha ramdang a phan lengmang mi nih cun kan theih kan hmuh khawh. Le tu chun zongah hin zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti kha tawi te van langhter ka duh. Kan van phak ka ah mi tampi kan rak phak lio ah Khrihfabu bu khat asinain kan tam cang ca le location ruangah i ṭhennak tete a van um tikah hin kan Khrihfabu hi 2011 July ni 24 ah khan a hung dir a si. A tawinak ka chim si ahcun zeidang Pathian hruainak Malaysia in zeidang vialte kha cu van kaltak ko sila Khrihfabu kan rak dir ah hin zathum le zeimaw zathum le 40 in sawm kar kan si, zali kan tling lo. Le atu nai kan senior pastor nih chim bantuk khan pastor zong kha pali kan si i case worker pakhat he kan rak sim. Pathian nih kan zaangfah kan um i duhsah duhsah tein kan kai lengmang i COVID hlan ah khan zasarih le 80 kan phan. Ah, Bawipa ṭha tuk ka ti nan ti cio la te ka zumh. COVID chungah khan rian ruangah siseh cu pinah cu a kong phunphun ruangah khan i ṭhialkamnak tete kha a um i zaruk le 20 30 ah kan hong tla. Cu hnu zong cu a lutmi kan um pah, a chuakmi kan um pah i kan Khrihfabu kan chungtel hi kum 14 chungah hin zaruk le 40 50 hrawnghrang kan si tu hi. Update van tuah kha kan tuah khawh colh lo caah khan a ṭih cia kan van chim kho deuh lo. Pathian nih hin zeitluk dah a kan dawt ti ka ruah tikah Khrihfabu a dir lio hi vialte minung kan si te la ti kha rak ruah ruang dir kha si lem lo. Khrihfabu cu Pathian nih a kan dirhpiakmi a si caah ṭuanvo ngeitu nih ṭuanvo kan hei lak khi a si. Pathian nih a kan zaangfah i pastor kan kan fel tuk ruang zong a si lo, kan ṭhat tuk ruang zong si lo, kan thiam tuk ruang si lo in Pathian nih Laimi ah kan dawt tuk i kan cam ngam lomi kan cam lomi thluachuah a kan hrawmh caah US ah tampi kan phan chin lengmang. kan Khrihfabu zong ah cun dawtu he kom daw tete kan van lu cio tikah atu ah cun member zong in kan ṭhangcho ngai ngai. Cu lawng hlah zumhnak lei zong ah hin kan ṭhangcho ngai tiah ka ruah keimah nih cun. I ka chim pah tawnmi cu Laimi hi kan phak ka sin cun kan piangthar tuk ka ti peng. Zeicahtiah cun kan phak ka lio kan dirhmun hrawnghrang kha nan theih cio ko la van chim an a cian pah le mu. Nan a theih cio mi kha si ko kan a theih cio mi te si ko. Kan thlarau lo ngai cu midang kha si ka kan kan hei thei kho tuk hna lo chung lei cun keimah hrimhrim hi pastor ka si ko nain khi ka rak thlarau lo ngai. Zeicahtiah cun kheisuk kar hna kan ruan le Bible hna duh ning kan rel kho lo. Kha vialte kan nunning vialte ruah tikah khin kan phak ka i kan phaisa tongh tham ning kan phak ka i kan nun can zia ziaza te ko si kha kan ai tel vir la din ei zong aa tel men la mi kong ṭhalo ceih zong aa tel men aa tel men la hnah chuah zong ai tel men la mi cong oi a phun ṭhat lonak ziaza kha nun can ziaza khan hei tel ta ko si kha vialte kha a rak tam khawh ning a zeidang zeidang te te zong khin a um i hei chim ko i selaw datsi sang hi ka i ummi pa nih a ka timi cu kan bu zong ka chim rua ka ti Laimi hi nan mak tuk a ka ti ziah pa lawng an si lo nu zong an si rak ti cu kan rak phak ka lio bia A luan cia Khrihfabu kan dirnak cu tu 14 si cang kha hlan i thil cangmi zeimawzat chung le a khap in cu va um cang ko seh. Cu tluk in khin ko nu hmanh nih Laimi ah cun hika ram cu nu le pa thleidannak um lo kan ti i nu hmanh nih ka ti tikah khan nu kan nauta tinak zong si lo pa nan sang deuh tinak zong si lo mu Laimi thinlung ah cun nu kha khi a fel deuhmi ka ti la maw aa toidor deuhmi ka ti la maw kanmah Laimi culture ahcun si ko nu hmanh nih dakaw thlacam kan rak theih lo tuk caw kha vialte zoh tikah khan atu ahcun keimah ka hmuh ning si i a palh zong ka palh khawh men Pathian hmai cun kha vialte kha Pathian zaangfahnak kan kaltak kan kaltak thluahmah tiah ka ruah ka hmuh ning si caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka chim tawnmi cu Pathian dawtnak hi kan theih taktak lo hmanh ahhin Pathian lo in kan si kho lo ti cu kan i fiang tiah ka ruah. Khrih nih a kan tlanhnak, kan sual a kan ngaihthiamnak taktak in thinlung in Pathian dawtnak kan hngalh lo zongah thluak in kan i fiang cu tu hi. Thluak in kan i fiang i ah ka fa ka pumpi lo cu a sual tuk sual la. Thawhlawm ka pek lo si cun thluachuah ka hmu sual la lo. Thluak kan kan fiang ngaingai i thluak fian si zongah thinlung fian si zongah a zei khom si ah hin kan ṭhangcho ngai te ka ruah keimah nih cun. Khrihfabu kan dir ka nak in atu ka chim duhmi si. Laimi kan phak ka nak in atu. Pathian thluachuah hi rel cawk lo bak si. Khrihfabu member kan ṭhan lawng si lo. Zoh hmanh u si law zeitluk in dah Laimi chungah millionaire kan tam cang. An tampi an ti. Khuachung ummi lawng hlah, khualeng ummi kan theih hna lomi tampi an um ti. Cu lawng hlah, cathiam an tam tuk cang ning khuaruahhar si. Doctor kaimi hna engineer engineering kaimi ti bantuk cu lawng hlah Laimi theihmi a si Asian nih kan theih fawimi kei chim bia. A dang dang tu hi an um rua lo ti nan ruah an tampi. Pathian nih a ka zaangfah i khual ka tlawng ngai ngai i an tam ngai ngai. Cu lawng hlah a phunphun in fimnak, kawlhawlnak, nuncan ziaza Khrihfa nun kan ṭhang i zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hi holh laka an chim khawh si lo. Hi lio ah hin hinak in ṭhen rih hi Bawipa nih a kan duh ko timi te he tuchun ah chim ka duhmi cu a si. Kan phak ka ah zeimawzat cu kan lawki ngai te ko sih. Na lawki ti khan cu kan duh ve ruama lo keimah zong nih ka duh ve nan duh lai lo nan kan rak thlarau lo ngai kan ti la maw kan na Khrihfa dan kha kan daithlang deuh ka ti hnga ma sihmanhsehlaw Pathian cu a ṭha tuk dantat lei si loin a dawtnak a vel a ngenmi thawng in ṭhanchonak vialte cu mak tuk in kawlhawlnak lei ah siseh cawncannak lei ah siseh a phunphun in thluachuah a kan pek tikah hin atu ning si loin kan Khrihfabu zong hi atu thluachuah kan rel i mirum misikho mifim cathiam member zong in kan karhmi hi a donghnak si hlah seh thlarau lei hrim hrimhrim in Pathian lawmhtertu si ve uh ti kha biahmaiṭhi bantuk sawm kan duh hna. Tuchun i ka van relmi kha Peter nih a chim tikah hin thlarau lei salvation khamhnak ding caah a herhmi tiah a chimmi a si. Nannih cu a nungmi lung le a thiangmi miphun nan si caah hin a sawsawh menmen um ding nan si lo ti khi si. A thiangmi miphun, Pathian thimmi, Pathian i thluachuah pekmi nih cun mah duh paoh in mah serem ning si loin Bawipa duh ning in nan nun awk a si ti kha a tlangpi bik in tuchun i ka relmi kha a si. Zeitindah a ti tiah cun ka van relmi i caang khatnak khan ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u. Ziar ngei ti hlah u, lihchim ti hlah u, hrokhrawl in um ti hlah u, hnahchuahnak ngei ti hlah u, zomhtaihnak bia hmang ti hlah u. Kha vialte thinlung a chuakmi lawng kha vialte tu kha ngol hna u law ti ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk tu kha ding u. Cu thlarau hnuk nih cun cu nan dinnak thawng cun khamhnak nan hmu lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha kan rak huam tukmi vialte kha ngol za. Keimah nih cu a tlangpi cu kan ngol ngai ti khin ka ruah ko. Na a ngol lomi chungkhar, a huam rihmi chungkhar kan si cu ngol bak a hau ti kha Pathian bia ning thazaang pek kan duh hna. Cucu keimah le ka chungkhar ca zong a herhmi si ve men ko la. Kan Khrihfabu caah hin atu kan dirhmun nakin khamhnak chungah tlamtling deuh kan luh khawhnak ding ahcun ngol herhmi nan um ahcun ngol cio u ti kha thazaang pek kan duh hna. A timi cu cucaah cun bawi zeicahtiah cun tim ka uar tukmi cu nan dinnak thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmu lai. Cathiang nih a ti bang in Bawipa zaangfahnak nan teh cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah te kha ka chimmi biahmai ṭhi kha si. Pathian dawtnak kan theih hlan pi ahcun hei ti ko usih kan phak ka ahcun kan pianthar hlan cu zeiti paoh rak um ko usih a poi lo. Theih lo, pemh lo cu pei si fom cu. Zeiti um paoh kha rak si ko seh. Asinain atu ahcun zeicahtiah Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Mah hi te hi ka chim hnawh chan si. Bawipa zaangfahnak a tep cangmi hna nih cun a sawsawh in nan um awk si lo ti kha chim duhmi cu a si. Khatlei kam cun chim ko usih, a piangtharmi nih cun ai fiang vemi nih cun a cunglei ka relmi vialte hnachuahnak, hakkauhnak, mi congoihnak, keimah tinak kha vialte hna kha cu nan kaltak awk a si cang. Zeicahtiah nan piangthar cang hme cu ti khi si cu. Hi pawl cu a piangthar lomi nih tuah ding a si ti si. A ṭha tuk ka ti ah ka lungtling tuk. Zeicahtiah cun kan nuncan a ṭha lomi khi tampi a pennak chungah dawntu bak a si ti. A hnu le deuh khan Bible in kan van rel ti la. Hiti ruah cun aw Khrihfa kan si la vancung kan kai la. A hmaan ko. Asinain kha vancung salvation timi khamhnak chung luhnak dingah tuah dingmi a rak tam tuk ve. Peter te hna Paul te hna lawng chimmi a si lo, a si lo. Jesuh chimmi hrimhrim in kauh kan van tuah te hmanh hlah. Le cu caah cun kha vialte hna kha cu ti nan tuah awk si ti lo nan nih cu. Cucaah Bawipa sin in ra u ti amah cu a nungmi lung minung nih hlawm hmanh hna selaw Pathian nih a sungmi ah a relmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi nih zei an rel lo zongah mi nih an thangchiat zongah a poi chia hlah u. Cu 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 Pathian nih a duhmi a sunglawi chiahmi si. Nanmah zong kha lungnung bantuk in ra u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Cucaah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Ka uar tukmi zei si ti cun nanmah zong kha lungnung bantukin ra u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang u. Atu hi vawlei lei in building kan sak lio si i building kong chim kha kan topic tak kan pial sual lai caah khan hinak a biapi deuhmi cu thlarau biakinn saknak ding caah i hmang ve u ti si. A biapi tuk thlarau biakinn kan sak ta lo ahcun kha vialte a piangthar lomi hna nun kan nun ko ahcun mi hi kan sakmi zong hi duhning in a hlunghlai te hnga ma ti ruah lo ṭha lo. Mi hi lawng sak i thlarau biakinn kan sak taktak lo ahcun a piangthar lomi hna ziaza um peng ko ahcun sunlawi hngat sunglawi lai lo. Le cu caah cun tuchun ah hin cu lungnung ca ho si Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih bantuk in nannih zong ra ve tuah u. Mi nih zeitluk in ti zongah zeitluk an thangchiat zongah Pathian nih sunglawi tuk a chiahmi Jesuh a si. A ṭha kho tuk ka ti a chim zia he ka thiam lo ka van hnawh pah fawn le. Chim duhmi cu hi Khrihfabu dir tikah hin aw kan member karhpi lawng khi sarak cu. Lawm cu kan vai lawm tuk ve te member tam hrat te cu mu kan tha a nuam. Pek le chet le thawh le bur zong khan tam mi hra cu kan khin a zaang deuh. Nan kan khamnak taktak kha pastor dirhmun cu ruah lo awk ṭha lo. Mi nih thangṭhat ngai mi Khrihfabu si i ECBC cu an dirka 330 hrawng lawng an si. 350 hrawng an si tu cun 700 pawan ci an si cang nain zei ngai an si lo ti cu kan duh awk a si lo. Sihmanhsehlaw ECBC Khrihfabu cu an dirka 350 hrawng an si tu ah hin an member zong 650 700 pawan ci an si i khuaruahhar bak an an thleng. An ziaza ṭhalo vialte an kaltak dih. Hnahchuah, hakkau, mi kong chia ceih, keimah ti lungput zong an nei ti lo timi si hram usih ti ka duh tuk. Cuti i nun lawnglawng ah dakaw khamhnak chungah luhnak dingah hin Jesuh nih rak cawnpiak hna cu. Hi ti ruah cun aw kha vialte tham cu ziah kan tuah lengmang ko tiah kan ti lai nain vancung pennak chung luhnak dingah aa toidor lomi luh khawh si lo cu thawngṭhan tampi kan theih. Le cu caah cun kha vialte kha tuchun ah hin kannih nun cu a piangthar cangmi hna te ko usih. Khrih zaangfahnak a tep cangmi hna nih cun taṭua ṭan um ding si lo. Kan Khrihfabu hi taṭua ṭa in um awk a si lo zia kha a birthday ah chim ka duh. Felfai tein ummi kan zumhnak zong hi aw mi nih zeiti an ti zongah pial tlau lo te um biapi tuk ti ka chim peng. Zeim he siamah nu zumhnak kong chim peng ha nan ka ti la. Tuchun hi kan birthday si hlah sela cu cu kong te chim ka ti ka ti hmai zarh ah Bawipa nih caan ṭha kan pek cun ka chim te la. Ka chim duhmi cu a olnak men in thluachuah hna kan duh tukmi hi a rak si lo cu. Mi thangṭhat hna rak duh tukmi khi aw thangṭhatnak kan conak thluachuah petu an rak si lo. Dingfel tein kan Pathian nih pehtlaihnak a rak ummi hna nun ah lawmhnak um i thluachuah um kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nun cu kan Khrihfabu nih tep usih ti ka duh. Cu thluachuah cu co usih ti ka duh. Phiatlan in thluachuah cu kan duh tuk ko nain phiatlan thluachuah muh hi ka uar lo ka cu lam zong in phiatlan kal ka duh lo. Kan pa he kan i dang pah cu kan bia le kan ingkar te khi mi puan tam pah cu aw le ani cu highway kan mawh zong khan a traffic van zoh a van ti tuk tuk a ka hrial pi peng mah nih ka tim phiatlan uar tuk zumhnak zong ah hin a kho lo ka ti. A um lo kar hna khual i va chimnak cun um lio te chim ṭha deuh te. Kan inn kar le ka kar te khi lawinak ah khin mi puai um ngai cu nih cu mi puai bak duh lo mi puai lo ak hel pi peng ai khet ko ka ti zong ah hin a rang deuh ti peng kan tah la ti hna ka ti caan ahcun mu kan tah lo lawng si le a lawi ve ka lawi ve le kan tong pah tak cun a rang deuh Le ka chim duhmi cu zumhnak zong hin kei cu phiatlan ka duh lo. Hi vawlei cung cawlcangh ṭhancho zong hin aw vuk vuk ṭhancho phun hi kai ziak lo cu. Rum zong hi rak tung rum cu ka duh lo eh. Fimnak zong hi degree hna bung ti ngah hi ka uar lem lo. Duhsah tein duhsah tein kan ṭhen ve bantuk in pial tlau ti lo hram fek tein buhmi thluachuah rumnak thiamnak hi a ṭha ko lo maw ti ka ruat. Le cucaah cun kan zumhnak kong zong ah hin mi nih an hei kan thangṭhat lo zong ah khin aw a fak tuk zong chia duh hlah usih. Thluachuah na hmuhmi te kha rel law na zumhnak a nung ve ko. Kan zumhnak a rak nung ve ko cu a thi thlu lo cu. Le cu nun cu kan Khrihfabu nei usih. Phiatlan rum lo in hmuh duh. Thiammi um lo degree mah mah can theih duh. Ṭuanmi um lo i rum duh tuk. Thla zong cam lo, Bible rel lo, atu nai ka chimmi vialte ziaza khat ṭhup um i Pathian mi hman ngai hna va duh thulh thalh kha a si awk si lo ka ti. Ning le cang te a kalmi hi caan saupi a nguh le kannih Khrihfabu cu cu bantuk in a ṭhangmi Khrihfabu si usih ti ka duh tuk. A birthday si ca ka siaherhmi hei chim ve ko ning law taṭua ṭan ummi Khrihfabu si hlah usih. Ning le cang te a hruaimi Khrihfabu si usih law cu a nungmi kan zumhmi cu kan fale zong pe kho ve hna usih. Kan pekmi hna rim hi ningcang lo pek cu ka duh lo tuk cu. Phiatlan in kan fale nih Bawipa an van kawl i an hmuh lo tik an lungdok peng ding i dawh ka duh lo cu. Ning le cang tein zumhnak kan pek hna i harnak an ton zong an in khawh ve ding. Lunglawmhnak an ton zong Bawipa thawng a si ti an ti khawh ve ding zumhnak ningcang te ṭhen kha kan Khrihfabu ca hram seh. Le cu ca cun timi cu thlarau biakinn saknak ding ca i hmang ve u. Zeidang zeidang lawng si hlah seh. Thlarau biakinn saknak ding caan i hmang ve usih. Kan si khawhnak zawn cio i hmang usih ti kha tuchun thazaang pek kan duh hna. A timi cu hlan ah cun ti cu bantuk in nan rak um nain atu ah cun kha bantuk nan si awk a si lo. Zeicahtiah nannih cu Pathian zaangfahnak a tep cangmi nan si caah. Pathian dawtnak theih lo cun zeiti um paoh khi theih lo si cu. Ka sual ti zong theih lo. Ka chambau ti zong theih lo. Asinain Pathian dawtnak a thei cangmi nih cun aw kan hak kauh tuk zong khin theihnak a kan petu Thiang Thlarau kan nei. Mi kong kan ceih zong hin a ṭha lo ti theihternak Thiang Thlarau lam hmuhsaktu kan nei. Mah kha kan neih rih lo cun kan bu ning piin rawl in thlacam kan hau la. Fak pin Pathian sinah kan kawl kan hal hau. Le cu nun a neimi kan nun ah hin karh chin ko seh, karh chin ko seh. Kha vialte kha kaltak i cu bantuk in tim, kha bantuk cu tim, amah a zummi cu zeitik hmanh ah an lungdong lai lo. Hi lung hi a zummi nannih caah cun lungmen sung ngaingai a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A hlawk tuk ee Pathian theih hi. Pianthar a hlawk tuk. Vai khi zei kan ti la? Pathian rian sila si ko laka chim ding cu pam pa aw. Pathian a ṭhatnak a dawtnak hi a ṭha tuk te ai fiang mi hna nih cun chim sian ding hmanh si lo. Nain hnahchuah neih kha Baibal nih duh hoi lo ca khan chim lengmang kan hau. Phuan lengmang kan hau. Sian lo awk a ṭha lomi a lak ka nan hmuh caan nan ni zong a lak an pe hna ti caah chim peng phuan peng kanmah lawng hla mikip nih cu a dawtnak a sunlawinak lungman sung a sinak cu an theih ve awk kha nangmah zong i sa ve tuah i hmang ve tuah ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw a zum lomi hna ca cun inn satu pawl nih an hlawtmi lung kha lung santlai bik ah a cang a timi kha a si. Lung timi khi ka caan tawi deuh caah khan Baibal hlun ah cun lung kha tlukrilhnak a rak tampi in langhter. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah tu kan van relmi hna ahcun living stone a nungmi lung cu Jesuh Khrih kha a si. Le cucaah cun a zum ve lomi hna caah cun tlukrilhnak le retheihnak lawngte a si nain a zummi hna caah cun lunghman sung tukmi Jesuh Khrih a si. Cu ai fiangmi hna nun ah cun duh pawn um khawh si lo. Cucaah dawtmi nu le pa unau hna kan a fiang taktak ma ti kha fakpi in tuchun hin ruahṭi ding kan sawm hna. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang nan si. Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian khuaruahhar thil a tuahmi a thenh awkah nannih cu thimmi miphun nan si. A sawsawh i um awk si loin muihnak chungin sifahnak chungin an chuahtu hna Pathian khuaruahhar a sinak a ṭhatnak kong thenh ve awkah thimmi nan si ti. A hmaan tukmi zong Laimi kan dirhmun zoh hmanh usilaw nan thei tuk nan thei tuk. Kum zakhat hlan ah saram bantuk Laimi ti kan si. Rawl ei ti din zong thiam lomi, hnipuan hruk ei zong aa hruk ṭha ṭhi lomi, makha bantuk minung dakaw cu muihnak bak i ummi Khrihfa kan si hnu man kan si fa tuk rih ning Thlantlang hrawng nan khuasak ning Thlantlang peng Hakha peng Hakha khua miupaw ummi zong nan theih vir la i check tuah hmanh u law cu harnak fakpi cun an luattertu hna khuaruahhar Pathian a ṭhatnak a dawtnak thenh ve tuah u a mak tuk. A sawsawh pi khin um hlah u. Nan hak lawng kau hlah seh. Mi kong ṭhalo lawng ceih hlah u. Keimah ti lungput in um hlah u. Tlengel ngulpi in um hlah u ti khi si. Mark chung hna cun a bia pin ngai cu Mark 21 Mark 7 21 22 hna ahcun zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha chunglei in a lung chung in a chuakmi an si. Nulepa sualnak te hna, firnak te hna, mit mithahnak te hna, vacung paduhnak te hna, hakkauhnak te hna, ṭhatlonak phunphun tuahnak te hna, lihchim te hna, zuanzam te hna, Mi hna chuah te hna, mi congoih te hna, lungpuam te hna, ningcang lo khuasak te hna, hi thil ṭhalo vialte minung chunglei in a chuakmi an si i minung a thurtertu hi hi hna hi an si tiah a ti. Rom zong um le kan rel cawk lo mu a tam tuk a kan thurtertu thil hi a tam tuk. Kha vialte kha hlaw tuah hna u, hlaw tuah hna u. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw atu cu a zaangfahnak kha nan hmuh cang. A donghnak lai van ṭial ṭhan. Kan, kan Bible a tlangpi kan relmi a hramthawknak ah nan teh cang. A donghnak lei zeitin dah conclude van tuah ti cu nan hmuh cang caah hin nan pianthar cang caah hin ti ko usih. Zia ṭhalo vialte kaltak dih cang ko hna u. Hi hna hi an dawntu hna thil dawkaw a si cu. Hi pawl hi lenglei lutmi chunglei chuakmi lawng te an si caah hi vialte hi nan ṭhit ahcun zungzal nunnak nan phaknak ding caah a biapi tuk. Salm 34 khi Bible thiam nih an van an van kauhmi ka lungtling tukmi zeitin thlet si tiah cun kan rel zungzal mi si i nan theih la tiah ka zumh. Piangtharmi hna khatlei kam cun Pathian in nan pehtlaih cang ahcun nan duh paoh nan um awk si ti lo. Pathian sin nan rat awk, nan thangṭhat awk bak a si ti khi mah khi base lak in tuahmi a si. A si sawh khin nan duh paoh in huam tik pumh, huam lo tik pumh si lo. Nan i pumh hrimhrim awk a si. New convert aa thleng tharmi hna nih cun a si awk a si. Paul zong nih zeitindah a ti tiah cun Korin kuat nih a ngan panga 17 ah mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Korin kuat khat ngan pathum pali pakhat pali he ti bantuk Hebrew chung zong kan hmuh i rel cu a sau lai caah khan Peter nih zeidah a tlangpi a chim thawk chan ti ahcun cuti i Khrih dawtnak a tep cangmi hna nih cun Khrih a ṭhatnak tu tam deuh in rel tuah u. Salm chung an van lakmi kuar ngai ngaimi cu Bawipa cu zungzal in ka lawmh lai, amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak ingmi nih thei ve u law lawm tuah u. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhat u sih. Bawipa sinah cun thla ka cam i a ka leh. Ka ṭihmi vialte na ka luatter. Hremnak a ingmi nih amah cu an zoh. Zeitik hmanh ah a deuh hna lai lo. Santlai santlai lomi nih amah cu an auh i a leh hna. An harnak chungah a khamh dih hna. Bawipa a ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungah an luatter hna. A ṭha tuk. A tang deuh ah khan kan bah tukmi si caah Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawmmi a si. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi vialte kha an hmu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Phiatlan tuk in rianrang tuk in hmuh duhnak in ning le cang tein Bawipa pehtlaih ahcun aw an herhmi vialte an hmuh dih ko ti si. Bible cu aa lih lo cu. Hi Psalm 34 hi biakam thar a fehternak tampi um mu. A biapi tuk Bawipa a ṭihmi, aa bochanmi, cu ziaza ṭhalo vialte kaltakmi hna cu Bawipa nih khan a mi vialte hna cu Bawipa nih amah a ṭihmi nih cun an herhmi vialte kha an hmu. Chandeih hmanh hi rawlṭam rawl hmu lo an um tawn i rawlṭam an vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh an baumi um bal lai, an um bal lo. Ka hawi le mino hna ra u ka bia he ngai tuah u Bawipa ṭih ning cu kan cawnpiak hna lai. Nun nuam in nun le chan saupi in le lunglawm tein nun cu nan duh maw? Nan duh ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u, lih kha chim hlah u, ṭhatlonak kha hrial u, ṭhatnak kha tuah u, daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fak piin i zuam u. A dingmi cu Bawipa nih a zohkhenh hna i an au tikah a thei. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak a tuahmi kha cu a ral, a ral hna i cucaah amah lila hmanh nih khan a philh hna. Zeitluk au, zeitluk thlacam zong i aw theihpiak lomi si a poi ngai cu, a fak ngai cu. Cucun kan zumhnak hi Pathian si a phanmi, kan thlacamnak te hi kan thiam lo zongah, a chimzia a biafang kan thiam lo zongah Pathian nih theih vemi, Pathian nih leh vemi si ding ahcun aw duhning paoh um a si lo. I toidor hna a hau, hnahchuah hna neih lo a hau, lihchim rak hna kaltak ve a hau. Minung kan si caah kha vialte kha kan kaltak thlu kho dih lai maw? Naisai hlah. Fiang te Bible nih a kan hmuhsak. Sihmanhsehlaw a ṭha lo tiin chia ṭha thleidannak thinlung a ngeimi hna nun ah cu vialte a ṭha lo ti rep lengmang rep lengmang Bawipa kawl chih Bawipa fuh chihmi hna nun cun a pek taktak ko hna ti kha Bible ning cu a si. Le tu ah hin a ningpin hohmanh nih cu lungput ṭhalo nifatin kan tuahmi hi kan thlau kho lo. Kan tha chia fawn hlah seh. Hebrew chung zeitin dah kan hmuh Bawipa cu naih law an naih ve lai. Ziam chung zong kan hmuhmi cu Bawipa cu naih law an naih ve lai. Na naih deuh lai, na kawl deuh lai, an kawl ve lai, na kawl ve lai na tong te la le kan herhmi vialte kha thlarau biakinn zong cu a kan pek lai i vawlei biakinn zong cu a kan pek ko lai. Cu vialte si khawhnak ding ah cu a rak biapi tukmi cu mah duh paoh um si lo. Salm ṭialtu nih timi cu ka hawile mino hna ra tuah u. Nun nuam te nun hi nan duh ve maw? Khatlei kam cun rum hi nan duh maw ti khi si. Khatlei kam cu cathiam hi nan duh ve maw? A smart tukmi si nan duh ve maw? Nan duh ahcun ka bia hi ngai u. Ka nawlbia ning hin nung u law nan si hrimhrim ko lai hih ti ka dawh si cu. Bible um tu ning ah. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin dawtmi nulepa u le nau hna cu hlan ah ningcang lo piin kan um sual zongah a tlai ti um lo. Khamhnak zeitik a tlai ti um lo. Kan tha chia bak hlah seh ti zong thazaang pek kan duh hna. Kannih chung hi kan ṭhat tuk caah maw thluachuah kan hmuh a si fawn lo. Thlacam kan ṭhawn tuk caah maw a kan leh a si fawn lem la lo Bible ning cun. A zaangfahnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi ka chim peng. Tuchun kan Bible relmi hrim he cun ka zumhmi le ka pommi ti ai tong tuk ka ti. Nannih cu Pathian zaangfahnak nan teh cang ti. Dawt le zaangfah. Pathian dawtnak nan teh cang ti hmanh si lo eh. Pathian zaangfahnak dakaw nan tuar ve cang cu, nan khansa ve cang cu. Ziah hmen Pathian in zaangfah hna le thluachuah pei an pekmi hna nan teh ve cang hi. Nan hrokhrol ko rih. Lih nan chim ko rih. Nan uah ko rih. Thahchuah hna nan neih ko rih. A si awk a si ti lo hi. Ti khi si. A donghnak khan khulit van tuahmi cu nan hmuh cang caah nannih cu cuticun um bak ti hlah u. A thiangmi miphun, thimmi miphun nan si. Miphun thiang sinak kong cu a caan um ti tuk lo caah khan kan chim duh ti lo. Kannih cu kanmah zong nih kan ti peng. Pathian cu Pathian nih Israel mi hna a thim hna bantukin Laimi hi Pathian thimmi kan si tiah kan i ti ve. Cucu a hmaan zong a hmaan ko lai. Kan sining ruah ahcun Pathian a lungtong kho ding kan si lo nain a kan thim ve caah missionary hna van thlah hna. A kan thim ve caah vawlei cung ram ṭha ram thumnak Laimi tampi a kan cawisan le vawlei thluachuah van thluachuah tampi a kan pek. Thimmi si ve lo ahcun aw a dawtnak theihter si lo cu. Thim ve mi miphun dawkaw a dawtnak theihter kan si cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Vawleicung miphun tampi kan um nain thim lomi miphun an tam tuk. Thimmi miphun tlangbawi nannih cu cauk bantuk nan si caah duh paoh in um awk nan si lo. Thim lomi mi bantuk in um hlah u. Felfa tein um. Nannih cu a nungmi lung living stone nan si caah Jesuh Khrih amah lungput bantuk in nan lungput siseh law cuti nan um i amah nan thangṭhat amah nan kawl ko si ahcun Bawipa nih cun an naih ve hna lai. Nan herhmi vialte an pek ko hna lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, a hlei in kan fale vialte zong Pathian dawtnak a tak i kan theih lo cun fak pin thla cam hna usih. Chia le ṭha thleidang khotu Thiang Thlarau na chung um lo cun fak piin thla cam u kan i campi cio hna lai, campi cio usih kan Khrihfabu zong. Keimah zong hi tuan deuh ah ka chim bantuk ka chambau ka ti a hlan ahcun Laitlang ah pastor hna kan ṭuan ko nain kan rak phan le case worker bantuk innchungkhar ngakchia zoh bantuk kan um i duh ning in a bia chungah hram kan thlak lo caah kan rak i bochanmi hi Pathian hna a rak si kho ve lo. Kan rak focus mi hi vawlei thil chawlva le education hna a rak si i sihmanhsehlaw atu ahcun Kha vialte nak biapi deuhmi cu chunglei in thlauhtu fialtu Thiang Thlarau neih hi a biapi deuh tuk ti kai fiang. Cu nun na neih ahcun na fa kong na lungre thei bak hlah. Na fa nih cu nun neih cun lungre thei ding um lo. A neih ṭung lo ahcun aw millionaire si zong kan lungre thei tuk la. Zeitluk i fimcawn an san zong kan lungre thei tuk la. Thluachuah cu Bawipa sin rami si caah cu a fimnak a millionaire sinak kha zeicenpi aa pe kho la lo. Sihmanhsehlaw fialtu thlauhtu atu nai kan chimmi vialte a ṭha lo ti ai fian hnu cun aw a minung sinak ai control khawh lo zongah thlautu fialtu thiang thiang thlarau nih lam a hmuhsak a hmuhsak tikah cun a donghnak ah cun Bawipa nih a thlacam a theih ve mi fanu fapa te an si ko lai. Le cucaah cun dawtmi nu le pa u nau hna hi Khrihfabu kan um tikah hin aw daithlang hlah usih ti zong sawm kan duh hna. Khi kan huam tikah i pum usih law tuchun cu ka ba le ti zong hi um hlah usih. Kan si khawh chung in a ṭha bik nih zuam cio usih. Mi lawng rinh fawn na hlah usih. Khrihfabu cu pastor ta a si lo. Khrihfa upa nu pa ta a si lo. Nangmah le keimah zumtu hna nih kan rak i dornak hmunkhat te khua kan saknak thlarau tirawl kan einak hmun lam a si ti hi philh hlah usih. Pastor zong thlacampi kan herh tuk, hruaitu zong thlacampi kan herh. Hika in thlarau tirawl na khim lo ahcun a poi tuk lai, a poi tuk lai. Na khim ve nak ding mi biakinn a si. Na khim ve nak ding caah a herh tukmi biakinn a si ti philh hlah usih. Khrihfabu dir tik hin aw a sawsawhpi si lo cu. Luala in wedding tuahnak sawsawh men a si lo. Mithi ṭhutpinak sawh men a si lo. Kan zumhnak a dongh tiang vancung kan phaknak ding caah kan hruaitu Khrihfabu si. Cu Khrihfabu nih cun vawlei zong ah ngaihchiatnak kan ton caan ah a kan hnemtu, lunglawmhnak kan ton caan zong ah a kan lawmhpitu Khrihfabu si lai. Cucaah cun nangmah zong Bawipa nih an herh, keimah zong a ka herh. Pastor lawng a herh hna lo, hruaitu lawng a herh hna lo, kan dihlak in a kan herh. Khrihfabu a chambaunak um tikah a lang in a cuantu men si hlah usih. Kan Khrihfabu cu a ṭhawngmi si ve nak dingah ṭuanvo na nei ve, ka nei ve. Cu ṭuanvo cu felfai tein kan lak tikah Bawipa ai lawm. Cucaah a donghnak ah sawm kan duhmi hna cu kannih cu Khrih dawtnak a tep cangmi lawngte kan si. A zaangfahnak a thei cangmi lawngte kan si. A thei rih lomi hna lawkimi bantukin kan duh paoh in umnak khunh pek lomi kan si ti kha philh hlah usih. Pathian thluachuah a tingco ve dingmi, thim vemi miphun, vawleicung khuazakip ah a thawngṭha thanh ve ding in thimmi miphun kan si kha philh loin hi Khrihfabu hi domhtlai hna usih law fek tein a dir i a nungmi a ṭhawngmi Khrihfabu si khawh nakhnga kan thlacamnak si hram ko seh ti kha chim ka duhmi si le a ṭhami cu Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh.